¿Me quieren? ¿No me quieren? ¿Me quieren? ¡Ah! ¡Lo sabía! ¿Lo veis? ¡No me quieren! Cristiano, qui no t'estima? Los aficionados del Bernabéu me silban. Y no porque sea guapo. Cristiano, et trobes bé? Sí, tonto. Estoy haciendo una postura de sofrología. ¿Sofro qué? Además de baratos, también sois incultos, ¿eh? La sofrología es la ciencia de la conciencia. Gracias a sus métodos de relajación, puedo olvidar los silbidos del Bernabéu y quitarme la ansiedad. Sí, justament d'aquí 2 dies jugueu contra el Barça a casa i sempre s'ha dit que contra el Barça t'arrugues. ¿Yo? ¿Arrugas? ¿Dónde? No. Vull dir que si et fa poc et xiulin quan juguis contra el Barça. No. Y además no entiendo por qué me silban. Yo lo doy todo por ellos. Todo por el Madrid, todo por el Bernabéu. Como decía mi amigo Julio Iglesias... Por el amor del Bernabéu, vestí de blanco sin saber que todos ellos me envidiaban. ¡Baratos! Marcaba goles por doquier y no podía entender por qué los socios me silbaban. Por el amor del Bernabéu, jugué con feos como yo, con el Pipita y Di María. Pero al tiempo comprendí que los baratos del Madrid en realidad no me querían. Sois unos baratos y unos feos, es envidia, pero sé que al fin podréis asumirlo un día. Me siento triste y ya nunca olvidaré los pitidos que escuché en la grada este mes. Por el amor del Bernabéu les dio el placer de contemplar lo más hermoso de su vida. O sea, yo. Pero empiezo a sospechar que mi ciclo se va a acabar si no se cura bien la herida. ¡Bravo! ¿Quién me ha silbado? ¡Baratos!